Halo semua. Tahu kenapa pria ngoroknya lebih keras? Saluran napas atas yang lebih besar, serta laring rendah. Perhatikan anatomi ini, laring pria posisinya jauh rendah. Struktur laring yang lebih rendah membuat laki-laki mendengkur lebih keras dan sering. Mendengkurnya lebih keras dan sering banget. Itulah alasannya kawan. Menarik sekali kan? Sampai jumpa lagi.